graphics over the titles. Sea, bhur gcéad fáilte anseo go Páirc Uí Chaoimh, SuperValu nó Páirc SuperValu Uí Chaoimh, níl mé iomlán cinnte cé acu atá i gceist ach tá muid anseo don chluiche, don tríú cluiche i gCéim 2 de Chraobh Dalata Peile Faoi 20 na Mumhan. Agus anseo againn inniu tá 2 fhoireann nach bhfuil, bhuel tá roinnt aithne acu ar a chéile ach Corcaigh agus Port Láirge atá i gceist anseo. Anois, ag breathnú ar Chorcaigh, seo é an tríú cluiche ag Corcaigh. Bhí comhscór acu leis an gClár ina gcéad chluiche agus ansin an tseachtain seo caite anseo, fuair siad an ceann is fearr ar Chiarraí, 0-10 le 0-9 agus cúpla athrú déanta ar fhoireann Chorcaí. Tiocfaidh muid ar ais aige sin tar éis tamaill ach tá siad ag súil le b'fhéidir dul chun cinn a dhéanamh sa ghrád seo, rud nach bhfuil déanta acu le cúpla bliain anuas. Níl slua rómhór anseo agus tá sé tirim ach tá sé sách fuar anseo i gCorcaigh, anseo cois Laoi agus pé duine atá anseo tá siad thíos fúinn anseo san ardán, ardán, an ardán ó dheas anseo. Anois, breathnú ar Phort Láirge, bhuel, stair bainte amach ag an bhfoireann seo as Port Láirge mar go bhfuil 5 chluiche imrithe acu i mbliana. Sin, níor tharla sé sin riamh cheana. Bhí bua acu ar Luimneach sa gcéad chluiche, ansin chaill siad in aghaidh an Chláir i gcluiche 2. B'in é gcéim 1 den chraobh. Sa tríú cluiche ansin bhí an-bhua acu ar Thiobraid Árann, rud a chiallaigh go mbeadh siad ag imirt sa dara craobh. Céad cluiche ansin bhí siad in aghaidh Chiarraí agus chaill siad ansin ach ansin tháinig siad ar ais ansin in aghaidh an Chláir agus ard-bhua acu an tseachtain seo caite in aghaidh an Chláir le cúilín amháin agus fágann sé sin má féidir leo toradh a fháil anseo anocht, bhuel d'fhéadfaidís dul thríd. Mar atá, sin mar atá an tábla anseo, tá 3 phointe ag Corcaigh, tá 2 phointe ag Port Láirge, tá 2 phointe ag Ciarraí, tá pointe amháin ag an gClár. Chomh maith leis an gcluiche seo anocht tá an. Ciarraí ag imirt in aghaidh an Chláir chomh maith so beidh fhios againn tar éis cluichí na hoíche anocht cé atá ag imirt, cé a bheas ag imirt insa gcluiche ceannais. Agus b'fhéidir go gcaithfidh muid súil anois ar na foirne agus iad os ár gcomhair anseo. Ag breathnú i dtosach ar fhoireann Chorcaí, tá 3 athrú déanta acu ón bhfoireann a bhí acu an tseachtain seo caite, a fuair an ceann is fearr ar Chiarraí. Tagann Matthew Ahern isteach sa líne lánchúil in áit Harry Wixted, Matthew Ahern as Cumann Bharra Naofa, agus tá Peter Rose in aice siúd an lánchúlaí. Cathal McCarthy is ea an leathchúlaí láir agus ag imirt go maith ansin sa líne ar na cliatháin sa líne leathchúil Seán O'Leary agus Odhrán Foley go bhfuil 4 chúilín scóráilte acu ins an dá chluiche go dtí seo. Sé Darren Clifford an captaen ag imirt i lár na páirce. Tá Mark O'Brien bogtha amach go dtí lár na páirce anois mar nach bhfuil Dara Sheedy ná Trevor Kiely ag imirt, tá siad sin gortaithe, Dara Sheedy ar ndóigh an t-imreoir sinsir. Ag breathnú ansin ar thosaithe Chorcaí, bhuel Danny Miskelly sin an tosach is contúirtí, 1-6 scóráilte aige siúd. Luke Shortland ansin, athrú eile an tseachtain seo caite, chomh maith le Dylan O'Neill istigh sa líne lántosach agus beidh siad ag súil gur féidir le Dylan agus Ricky Barrett aicsean a dhéanamh dóibh siúd istigh ansin. Ansin breathnaíonn muid ar fhoireann Phort Láirge anseo mar deirim seo den séú cluiche, stair bainte amach ag Port Láirge anseo mar nár imir siad sé chluiche riamh cheana sa gcomórtas seo. Cé gur bhuaigh siad Craobh na Mumhan, bhuaigh siad Craobh na Mumhan siar in 2003 nuair a bhuaigh siad Ciarraí. Sa gcúl Conor Drohan ansin, an líne lánchúil, Ben Boland ag imirt go maith ansin, chaon taobh de Andrew Ryan is Niall Fahey. Na leathchúlaithe, David Nyhan, bhuel tá seisean chomh compordach ag dul ar an ionsaí is atá sé ag cosaint. Tá 1-4 scóráilte ag an fear as Ród na Broice. Fergal O'Brien atá ag imirt thar barr dóibh mar leathchúlaí láir agus Dara Jacob, comhchaptaen na foirne ar thaobh na láimhe clé. I lár na páirce fear eile Ród na Broice, tá ceathrar as Ród na Broice ag imirt an foireann seo, sin Daithí Colleran agus taobh leis siúd Diarmuid McAleese as Baile na Cúirte. Ansin ag breathnú ar na tosaithe, istigh sa lár ansin Ben Mac Ualtair ón Rinn, mac leis Anthony, d'imir sé iomáint do Phort Láirge ar feadh roinnt mhaith blianta. Taobh leis siúd Aaron Curran, mac le Niall agus muintir Curran as an tsráidbhaile, i gcónaí ceangailte le cúrsaí peile. Ach an líne lántosach, sin iad na boic atá contúirteach anseo. 2-24 faighte ag Joe Brennan, 20 cúilín faighte ag Paddy McCarthy, comhchaptaen na foirne, agus 1-3 scóráilte ag Callum Royle. Má fhaigheann siad siúd seilbh, tá siad in ann damáiste a dhéanamh. Réiteoir na hoíche anocht, Chris Maguire as an gClár, anois Odhrán na bhFiann. t-amhrán náisiúnta déanta agus anois má bhreathnaíonn muid ar na bratacha anseo, tá an ghaoth ag séideadh díreach trasna na páirce anseo so ní mórán de bhuntáiste í ar bhealach amháin do cheachtar foireann. B'fhéidir, b'fhéidir cuidiú leis an bhfoireann atá ag imirt go dtí taobh na láimhe clé as sin ar shlí tá Port Láirge ag imirt an chéad leath anseo agus ní dóigh liom, mura bhfuil dul amú orm, ní dóigh liom gur éirigh le Port Láirge an ceann is fearr a fháil ar Chorcaigh riamh sa ngrád seo. Bhuail siad Ciarraí cúpla, cúpla uair ceart go leor ach níor éirigh leo Corcaigh a chloí agus istigh sa lár beirt seasta ansin, sin é Darragh Clifford as Corcaigh agus Daithí Colleran as Port Láirge agus ar an taobhlíne sin an bheirt eile seasta ceann ar ndóigh de na rialacha nua, na foirne tagtha isteach, gach rud réidh beagnach le tús a chur le cúrsaí anseo. Tá an maor líne amuigh ar an bpáirc anseo agus tá sé ag féachaint amach, tá Chris Maguire as an gClár réidh leis a chaitheamh isteach. Caite isteach mar sin. So, cé a bheas i gcluiche ceannais na Mumhan an tseachtain seo chugainn? Gheobhaidh muid amach go luath. Chéad ionsaí ag Corcaigh ansin is an ceann curtha isteach ag Darragh Clifford agus tá sí faighte ag an lántosach, Ricky Barrett. Ricky Barrett go sciobtha ar aghaidh anseo. An uair seo, seo seans ag Gary Holland. Holland, bhfuil cúilín faighte? Tá cúilín faighte is níor thóg sé ach 10 soicind, 10 soicind a thóg sé ar Gary Holland an scór sin a fháil do Chorcaigh. Tús maith don fhoireann áitiúil anseo. Ionsaí deas, modh díreach, liathróid ard isteach, breith ar an liathróid, an pas go dtí Gary Holland agus fuair seisean an scór. Chéad scór anseo, mar sin anois, an chéad chic amach ag Conor Drohan as Ráth Gormach, club céanna leis an mbainisteoir Paul Power. Conor ag dul ar thaobh na láimhe deise. Tá sé sin faighte is faighte go deas sin ag Odhrán Foley. Odhrán Foley isteach sa spás anseo arís anois go dtí Dylan O'Neill. O'Neill ar ais go Foley arís agus beidh Corcaigh anois, beidh Port Láirge ag cosaint trasna. Port Láirge ag ionsaí go bhfaighidh siad an deis, go bhfeicfidh siad bearna in áit eicínt. Seo é Seán O'Leary. O'Leary amach anois go dtí Danny Miskelly. 1-6 ag Danny go dtí seo. B'fhéidir go Danny ag lorg scór eile ansin. Uimhir 1 mar lár páirce agus fós ag O'Neill Port Láirge tar éis seilbh lámh a leagan ar an liathróid fós. Tá an iarracht sin buailte ach tá an iarracht sin ar thaobh na láimhe clé. Bhí sé sin ag Seán Coakley. So ceann curtha amú agus ceann scóráilte ag Corcaigh. An dara cic amach mar sin ag Conor Drohan. Anois chaill siad seilbh an uair dheireanach. An go bhfeicfidh muid cé chun éireoidh leo an t-am seo. Arís, téann sé ar dheis, ach níos faide an t-am sin, briseadh síos. Seilbh ag Corcaigh arís. Tá sé ag Danny Miskelly. Isteach sa spás, ó go bhfuil cosaint le déanamh ag Port Láirge anseo luath sa gcluiche. Seán Coakley, Coakley. Trasna go dtí Seán O'Leary, 3 chúilín scóráilte ag Seán, tá sé in ann scóráil ar ais go Danny Miskelly. Miskelly ag dul amach anseo anois go dtí Mark O'Brien. Mark O'Brien amach ar an taobh. Agus an dara ceann curtha amú ag Corcaigh. Agus an ceann sin curtha amú ag an bhfear lár páirce, Darragh Clifford, captaen na foirne. So an tríú cic amach. An t-am seo, tagann sé taobh eile na páirce agus tá an tseilbh ag Port Láirge. B'fhéidir go bhfuil ceacht ansin. Seo é Niall Fahey, Niall i dtrioblóid ansin, bhfuil? Tá sé faighte ar ais acu. Obair mhaith déanta ansin, ceantar curtha chun cinn dtí Aaron Curran. Aaron ón tSráidbhaile. Aaron isteach go dtí Ben Mac Ualtair, Ben ón Rinn. Ben ar ais go Aaron arís, bhfuil sí beagáinín rófhada d'Aaron, tá an tseilbh fós acu. Seans ar scór agus an scór aimsithe agus an scór aimsithe ag Callum Royle. Scór deas agus tar éis 3 nóiméad tá na foirne cothrom anseo. An chéad ionsaí ag Port Láirge agus scór. Agus an ceann sin curtha amú. So beidh caithfidh Corcaigh féin a bheith cúramach. Chéad ceann caillte acu. Ionsaí eile ag Port Láirge anseo b'fhéidir. Ciceáilte isteach agus an tseilbh acu arís. Tá sé ag éalú, tá Ben ansin, tá seans ag Ben, tá Ben slogtha faighte ag Ben anois, tá Seans ag Ben agus ó! Ben thar an trasnán agus is beagnach ar chúl ag Ben Mac Ualtair ansin agus tá Port Láirge ag cruthú deacrachtaí do Chorcaigh, 2 ionsaí, 2 scór. Mar sin, Port Láirge imithe chun cinn anseo. Pé cé a ghnóthaíonns anseo, beidh siad sa gcluiche ceannais, níl aon cheist faoi sin. An cic amach ag Billy Curtin. Seilbh ag na Déise arís. Dáithí Colleran ag teacht anseo anois. Dáithí ag lorg duine éigin, téann sé siar. Tá an tseilbh acu, tá an tseilbh anseo anois ag David Nyhan. David ar ais go Dermot Mackle agus Mackle ar ais anseo go Fergal O'Brien. An-pheileadóir an leaid seo. Dara Jacob anseo anois. Jacob ar aghaidh. Tá Port Láirge ag déanamh go deas anseo. Dáithí Colleran, raibh sé ag smaoineamh, shíl mé go raibh sé ag smaoineamh b'fhéidir Paddy McCarthy. Tá Paddy ag smaoineamh ar an mbrat oráiste. Cén chaoi a mbeidh sí sin? Tá sí ar thaobh na láimhe deise. Chéad ceann curtha amú ag Port Láirge. 2 cheann curtha amú ag Corcaigh ach tar éis beagnach 5 nóiméad imeartha anseo, na Déise chun cinn. Anois, an tríú cic amach anseo anois ag Billy Curtin. An éireoidh leis mar a d'éirigh le Conor Drohan an bhfaighidh siad seilbh ón dtríú cic amach féin? Téann sé ar chlé. Agus tá an tseilbh acu. Marc breá gnóthaithe agus ionsaí luath an ceann sin fáilte. Níl. Seilbh ar ais ag Corcaigh arís. Tig Luke Shorten. Luke Shorten á scaoileadh ar aghaidh go dtí Seán O'Leary. Seán O'Leary breathnú suas agus an rogha atá aige téann sé trasna. Coinnigh sí seilbh tá sé ag Ricky Barrett. Ricky as Cumann Bharra Naofa, Ricky á ciceáil isteach go sciobtha. Siúd an seans ag Seán Coakley, Coakley caite bealach amháin, caite bealach eile lena chiotóg go deas ag Seán Coakley agus tá siad cothrom don dara huair. So, 5 nóiméad, ceithre scór, níl aon ábhar gearáin againn go dtí seo as an an ceithre scór tagtha ón imirt. Anois, cic amach eile ag Conor Drohan. Agus tá sé ricoite ar dheis arís. Agus tá an tseilbh acu. Dáithí Colleran ag déanamh go maith. Seilbh ansin anois ag Ben, Ben Mac Ualtair. Dara Jacob. Dara Jacob ar ais agus beirt ag fanacht anseo anois. Níl aon baol go mbeidh ceachtar foireann ag briseadh an riail 3 mar go bhfuil Imreoirí i bhfad siar, an triúr cosantóir ag i gcás Phort Láirge agus an triúr tosach i gcás Chorcaí. Seilbh anseo anois ag Joe Brennan. Joe pas deas isteach sa gcoirnéal. Joe Paddy McCarthy, an-pheileadóir an leaid seo. Paddy siar anseo anois go dtí Aaron Curran. Aaron Curran ar ais go Paddy arís. Paddy anois ag dul trasna anseo sin le Fergal O'Brien. Tá an ghaoth ag séideadh trasna so níor mhór a bheith ag ciceáil go taobh na láimhe clé don gcúl anseo le hiarracht a dhéanamh scór a fháil anseo. Seilbh fós ag Port Láirge agus 7 nóiméad caite. Grád nach ndearna, nár éirigh rómhaith le Port Láirge le tamall anuas. An ceann sin ciceáilte, tá an ceann sin beagáinín scaoilte. Tá sí ag titim thíos agus an tseilbh faighte is faighte go deas sin ag Frank Hurley. Frank ag pléascadh amach anseo anois. Cúnamh uaidh agus tá an cúnamh tagtha ar deireadh. Cúnamh tagtha ó Odhrán Foley. Odhrán Foley isteach go sciobtha is phas ar aghaidh go Danny Miskella. Miskella anois taobh istigh den stua. Tá sé casadh thart, bhfuil sé ag tabhairt faoi Níl, an pas ar ais go dtí Foley arís. Foley á scaoileadh ar aghaidh, bhfuil an dara scór faighte? Tá an dara scór faighte, sin scór álainn. Is an ceann sin faighte ag Dylan O'Neill. Corcaigh ar ais chun cinn. Scór ag teacht go deas réidh anseo, mar b'in an-scór, b'fhéidir an ceann is fearr atá feicthe agam go dtí seo ag Dylan O'Neill. Anois, an cúigiú cic amach ag Conor arís. Is maith leis an taobh sin. Bhuel, tá an tseilbh acu. B'fhéidir go b'in an fáth. Fergal O'Brien. As Fergal trasna go David Nyhan. David isteach sa spás. Now, sin a Canahan, sin Canahan is na tosach. Ach cosaint mhaith déanta. Sár-chosaint déanta an t-am sin ag Frank Hurley. Agus is ag Corcaigh atá an cic sleasa. Hurley as Cumann Uí Dhonnabháin Rosa. Iarthar Chorcaí an áit ar breá leo a gcuid peile. Is maith leo iomáint chomh maith agus breá leo a gcuid peile thiar ansin. Brú maith á chur ansin ach brú mídhleathach ar Darragh Clifford, captaen Chorcaí ag teacht arís. Amach ar an taobh, chomh fada le Mark O'Brien. Mark ag imirt i lár na páirce anocht, bhí sé sa líne leath-thosach. Ar ais go Danny Miskella. Dylan O'Neill. Ar ais go Sean Coakley. Coakley tabhairt faoi lena chiotóg. Ah, álainn! Álainn! Dara scór ag Sean Coakley. Agus tá na tosaithe seo atá ag Corcaigh, tá siad go maith. So Corcaigh anois, 2 chúilín chun cinn agus 9 nóiméad caite againn. Imreofar an cluiche ceannais seachtain amárach, mura bhfuil dul amú orm. Agus tá Conor ag teacht taobh seo. Briseadh síos an seilbh faighte ag Corcaigh. Isteach sa spás arís ach an ceann sin beagáinín scaoilte, bhfuil? Níl sí caillte, no, faighte ar ais. Seán O'Leary ag iarraidh éalú, Seán ag dul trasna na páirce anois ach bhí sé sin, ní raibh sé sin rómhaith agus í faighte ar ais ag Port Láirge. Ciarán Power, Power ag Daithí Colleran. Slacht anois i deis ar ais ag Power ar ais go Colleran. Coinneoidh siad an tseilbh Fergal O'Brien ar ais ar ais go Daithí Colleran seo fear mór. Ceann deas arís isteach i dtreo an tosaí agus tá sí faighte. Callum Royal. Callum Royal amach go Paddy McCarthy. D'imigh sí ó Phaddy ar feadh soicind. Paddy anois beidh sac beidh siad ag faire na deasóige. Paddy fear go bhfuil 20 cúilín scóráilte aige ceann mór ard is dim cé acu bhfuil sí sin. Bhfuil sí ag éinne? Tá sí buailte amach. Ben Mac Coulter ag iarraidh seilbh a fháil ach ag cúlú siar ansin go Chorcaigh Gary Holland. Grian ag taitneamh anseo anois. Sé sin scaoilte agus tá sé faighte ar ais ag Ciarán Power do Phort Láirge. Ciarán ar ais go Paddy McCarthy. Paddy isteach sa lár anseo anois. Diarmuid Mackle, Diarmuid Mackle ag tabhairt faoi lena chiotóg, cé acu bhfuil sí sin dó? Tá sí ar thaobh na láimhe deise, so tá péire curtha amú ag Port Láirge, péire curtha amú ag Corcaigh, Corcaigh an dá chúilín chun cinn. Agus yeah, ceann cliste ansin ag Billy Curtin. Seilbh ag Corcaigh arís agus ag Odhrán Foley. An amach ar an taobh. Comhimirt deas anseo ag Corcaigh seo le Foley. Níl mé ag tabhairt faoi scór, níl. Tá sí faighte ar ais agam, tá seans, b'fhéidir, beidh siad sásta, tá sé sin curtha thar an trasnán agus é sin scóráilte ag Luke Shorten. Tá tosaithe Chorcaí contúirteach nuair a théann an liathróid isteach ina dtreo. Agus scóranna faighte ag Shorten, ag Coakley agus ag Dylan O'Neill. Chomh maith le Gary Holland, ceathrar de thosaithe Chorcaí tar éis scóráil. Agus céard atá caite againn anseo? 11 nóiméad is trí ceathrú. Páirc Uí Chaoimh Supervalu. Conor Drohan an t-am seo ceann gearr. Amach go David Nyhan. Ó David, b'fhéidir nár fhág tú liathróid i do dhiaidh, tá sí faighte ar ais aige. Yeah, é sin piocadh den talamh, sílim go bhfuil ceart ag an réiteoir, Chris Maguire. É sin beagáinín míshlachtmhar ag Port Láirge an t-am sin. Seilbh anois ag Corcaigh arís. 2021 ó bhuaigh siad an chraobh seo cheana. Iad ag teacht anois arís amach ar an taobh. Ach tá Port Láirge eagraithe ó thaobh cosanta de. Trasna go dtí Mark O'Brien agus Mark O'Brien trasna ar an gcliathán eile anois go dtí Seán O'Leary. Seán O'Leary pas sciobtha go Seán Coakley. Ar ais go Danny Miskella. Miskella isteach sa lár seo. An imirt an-deas ag Corcaigh anseo. An seans ar scór anseo ag an leath-thosach láir. Bhfuil an dara ceann aige? Tá an dara ceann aige. An dara ceann ag Luke Shorten. Dhá scór i ndiaidh a chéile aige siúd. Beagnach 13 nóiméad caite. Agus Corcaigh ag tarraingt leo píosa beag anois ar chlár na scór. Agus 5 scór i ndiaidh a chéile aimsithe ag Corcaigh anois anseo. Tá tábhachtach anois go Phort Láirge seilbh a fháil an gcic amach is dul ar ionsaí eile. Agus tá Conor Drohan dul amach go dtí an lár ach ní raibh an ceann seo rómhaith, seilbh caillte acu. Deacrachtaí acu anois lena ciceanna amach. Seilbh ag Corcaigh arís agus no, tá an ceann sin, bhuel, níl, féach ar, féach ar slí a choinnigh an ghaoth sin istigh. Agus tá sí ciceáilte fíor-ard ansin agus tá sí ciceáilte thar an trasnán. Bhuel, ba chosúil go raibh an chéad iarracht ag dul amú ach chuaigh sí isteach chomh fada leis an lántosach, Ricky Barrett, agus tá scór faighte ag Ricky Barrett. Agus tá cúigear anois de thosaithe Chorcaí tar éis scóráil anseo. Tá cosantóirí Phort Láirge faoi bhrú. Sé chúl i ndiaidh a chéile faighte ag an bhfoireann áitiúil anseo. Conor Drohan. Briste síos arís. Á, faighte go déanta go deas ansin anois. Coakley ag comhimirt. Coakley ag gearradh isteach lena dheasóg an t-am seo. Coakley thar an trasnán. An tríú scór ag Coakley. Tá deacrachtaí ag Port Láirge leis an gcic amach faoi láthair. Tá siad ag cailliúint seilbhe agus tá siad ag íoc as. 8 gcúilín in aghaidh 2 anois. Muid ag druidim i dtreo deireadh an chéad cheathrú anseo. Arís, téann sé amach ar thaobh na láimhe deise, tá sí ag briseadh síos. Bhfuil an seilbh faighte ag Port Láirge? Tá stop á chur leis an imirt anseo ag Chris Maguire mar go bhfuil imreoir do Phort Láirge gortaithe anseo. Níl mé baileach cinnte cé atá i gceist. Tá sé tá sé ina chnap thíos ann, ceart go leor. Agus ní fhaca mé cad a tharla, b'fhéidir gur bhuail sé in aghaidh imreora eile b'fhéidir. Tá an fhoireann leighis ag tíocht amach anseo anois. Bhuel, tar éis gur thosaigh Port Láirge go maith, tar éis 4 nóiméad bhí siad chun cinn anseo ach ó shin i leith tá máistreacht ag Corcaigh anseo. Dáithí Colleran ag faire ansin. Agus ab é uimhir 12 atá ann, ab é, ab é Ciarán Power atá ann, sílim gurb é. Yeah, Ciarán Power atá ann. As Ráth Ó gCormac. Ciarán ceart go leor. Tá sé croite ach bhfuil sé ag fágáil na páirce, níl 's a'm an bhfuil. B'fhéidir go bhfuil an réiteoir tar éis rá go gcaithfidh siad an pháirc a fhágáil, caoi a chur air sula dtagann sé ar ais ar an bpáirc arís. Ach caithfear an liathróid isteach anois, beidh an rud mar sliotar. Dáithí Colleran ag iarraidh briseadh síos ach tá an seilbh faighte ag Mark O'Brien. Mark O'Brien ag pléascadh thríd anseo anois. An pas isteach sa bhás, ah, faighte ar ais ag Port Láirge anois, deis acu dul ar fhrithionsaí. Tá an tseilbh ag Ben. Ben ag dul ar ruathar anseo, níl aon chúnamh. Tá lorg cúnamh ach níl aon chúnamh ann faoi láthair. Fós ag Ben anseo, an-ruathar aige. Agus Ben leathbhlocáilte ansin ach b'fhéidir go bhfuil seilbh seo do Joe Brennan. Joe sa Trá Mhór. Ciotóg an-chruinn ag Joe, cé bhfuil sí sin? Á! Mí-ádh ar Joe, dearg-mhí-ádh sin ar Joe. Bhuail sí an cuaille is chuaigh sí ar thaobh na láimhe deise so tá 3 cinn curtha amú ag Port Láirge. Péire ag Corcaigh ach tá Corcaigh sé chúilín chun cinn. An cic amach ag Billy Curtin. Arís eile tá an tseilbh faighte acu, tá Corcaigh ag feabhsú maidir le seilbh ó na ciceanna amach is tá Port Láirge ag dul chun donais. Caite isteach arís. Tá tógtha na tosaithe seo cúigear acu tar éis scóráil. Danny Miskella anois. Miskella ar ais chomh fada le Dylan O'Neill. Go Miskella arís, Miskella, tá sé chun tabhairt faoi lena chiotóg agus álainn néata ansin thar an trasnán ag Danny Miskella agus anois tá an seisear tosach tar éis scóráil. Tá deacair ag Port Láirge iad a láimhseáil istigh ansin mar go bhfuil cumas ins an seisear. Anois Conor Drohan, céard a dhéanfaidh sé an t-am seo? Téann sé amach ar thaobh na láimhe deise arís agus tá an tseilbh caillte arís. Tá siad scriosta. Mbeidh siad níos fearr as cúpla ceann gearr a thriáil. Seo do Darragh Clifford, captaen na foirne. Clifford ar ais anseo anois go dtí Luke Shorten. Luke Shorten lena chiotóg go gcasfaidh sí isteach. Go deimhin casfaidh sí isteach. 3 scór faighte anois ag Luke Shorten anseo agus an-taispeántas ciceála anseo agus scórála ag Corcaigh. Tá 9 gcúilín i ndiaidh a chéile faighte acu anseo. Tá siad 8 gcinn chun cinn anois. Conor Drohan ag teacht amach taobh seo na páirce. Bhfuil an seilbh acu? Bhí sé ag Dermot McElhinney uaidh faighte ar ais ansin do Chorcaigh Danny Miskella cic saor ina choinne. Beagáinín dian, cheapfainn, ach tá an tseilbh ag Port Láirge anois. Paddy McCarthy agus buille faighte ag Paddy McCarthy. Anois céard a chonaic Chris Maguire? Ceapaim go bhfuil sé ag rá le Luke Shorten a bheith beagáinín cúramach anseo. Tá Paddy croite. An buille sin a fuair sé san éadan. Paddy a bheas óg a dhóthain arís an bhliain seo chugainn. Chomh maith le Joe Brennan. Chomh maith le Ben McWalter. So is léir go bhfuil Port Láirge ag tógáil. Ach tá scór ag teastáil uathu anois go dóite anseo i ndáiríre chun iad a shocrú síos agus iad gan ligean do Chorcaigh dul as radharc ar fad. Stop beag curtha le cúrsaí anseo fad is atá an cóir leighis sin á chur ar Paddy. Mar a dúirt mé, 20 cúilín scóráilte aige. 2-24 scóráilte ag Joe Brennan, 1-3 ag Callum Royle, sin iad na príomhscórálaithe. Agus caithfear Paddy a bhaint den bpáirc chun cóir leighis a chur air siúd. B'fhéidir nach bhfuil sé ródhona ach teastaíonn uathu a bheith cinnte is dócha amuigh. Anois tá cic saor ag Port Láirge idir an dá linn. Ionadaí sealadach ag teacht isteach do Phort Láirge, sin é uimhir 24. Or mo leithscéal, uimhir 22, Ciarán Cotter as Cumann na nGearaltach. So Ciarán Cotter, uimhir 22 ag teacht isteach go sealadach in áit uimhir 14, Paddy McCarthy, agus an tseilbh ag Port Láirge arís. David Nyhan ar ais, Diarmuid Mackle agus Mackle ag dul ar ais go Fergal O'Brien. Fergal O'Brien trasna go Darragh Jacob. Fuinneamh iontach ag Darragh Jacob. Port Láirge ag teacht arís anois. Sin an chic is cé chaoi bhfuil sí sin? Tá sí sin thar barr ar fad ag Joe. Joe Brennan. Brat oráiste ag Joe, an chéad ceann oráiste inniu. Díreach a bhí ag teastáil ó Phort Láirge. Sár scór ag Joe is an bearna laghdaithe go sé anois. Tabharfaidh sé sin inspioráid agus tabharfaidh sé spreagadh do Phort Láirge, tá mé cinnte. Bhuel, nuair a théann siad ar ionsaí, tá siad sin iad féin in ann scóráil. Ach cic amach ag Billy Curtin, taobh na láimhe clé. Briseadh síos ag Darragh Jacob ach an tseilbh faighte ar ais ag Corcaigh arís. Trasna go Cathal McCarthy. Teacht anseo go tréan tríd an lár. Tá siad in ann na ciceanna seo a mheá. B'fhéidir gur cheart go mbeadh cosantóirí Phort Láirge níos cóngaraí dóibh. Sin an lántosach ach ní raibh an chic sin ó Ricky Barrett ró-iontach. So sin 3 cinn anois curtha amú ag Corcaigh, 3 cinn curtha amú ag Port Láirge. An bearna laghdaithe go sé anois. Nóiméad is 20 caite anseo againn. Anois tá cúl báire ag glaoch isteach ar an réiteoir, rá leis b'fhéidir go bhfuil an cúl, go bhfuil liathróid cineál bog nó rud éigin, ab ea? Nó bhfuil cic saor isteach anseo? Cic saor isteach atá ann do Chorcaigh agus níl fhios agam cén fáth, caithfidh mé a rá. Cic saor ar an líne 20 méadar. Ní dóigh liom go mbeidh an an really 3 a bhí briste acu. Ar aon chuma tá an cic saor isteach agus sé Seán Coakley as an gcruit seo. Sin an chéad scór ó chic saor atá feicthe againn anseo. Is beagnach 2 nóiméad is 20 caite. So 0-11 le 0-4, 7 gcúilín eatarthu. Tá sé ag dul ar dheis, tá sí ag briseadh síos, an tseilbh faighte ag Corcaigh arís, áfach, is léir go bhfuil siad réidh do seo. Agus ag teacht Odhrán Foley, Odhrán Foley, bhfuil sé ag smaoineamh ar scór, beidh sé sásta le cúilín, bhí ceann amháin scóráilte aige roimhe seo sa bhfeachtas i mbliana, anois tá ceann eile aige. Agus an brat oráiste sin a d'aimsigh Joe, Joe Brennan, tá sé cealaithe anois ag Corcaigh. Ní hé an brat a d'aimsigh ar ndóigh, an scór, an scór don mbrat. Ní gá dó brat a aimsiú, fágann muid iad ag na maoir cúil. Conor Drohan agus thit an liathróid. So tá sé teacht arís. Arís eile faighte is faighte thar barr ansin ag Cathal McCarthy. McCarthy ar aghaidh go dtí Luke Shorten, Luke Shorten amach anseo anois go dtí Dylan O'Neill. O'Neill ag casadh bealach amháin, casadh bealach eile. Uillinn ghéar anseo aige, caithfidh sé éalú ón gcosantóir, tá sé sin déanta aige, bhfuil? Cuireann sé an pas siar. Seo an seans ar scór. No, tá an ceann sin ag titim isteach i lámh an chúl báire. Anois, deis ag Port Láirge dul ar ionsaí fad na páirce. Darragh Jacob, bí cúramach a Darragh, tá tú ag dul isteach i sáinn, ach tá sé sin oibrithe go deas acu, ach fós brú ag teacht ó leaids Chorcaí. An-imirt go deo ansin ag imreoirí Chorcaí chun brú a chur ach tá an tseilbh ag na Déise. Ceantar Ryan is Fergal O'Brien, Fergal O'Brien ar ais anseo anois. Teacht go tréan. Now! Cad a bhí ansin? An cor coise a bhí ann? Más ea, Fergal O'Brien leanacht leis. Feicim go bhfuil David Nyhan anseo, ní fhaca siad é, dá mbeadh sé feicthe bhí seans aige ar scór, má bhí sé curtha isteach. Tá an tseilbh fós acu, tá sé ag Ben. Ben ag cur ar aghaidh anseo, seo gluaiseacht deas ag Port Láirge, bhfuil siad in ann críochnú le scór. Trasna go dtí Diarmuid Mackle, Diarmuid Mackle ina chiotóg, Diarmuid Mackle ard, scór deas ag Port, ag Diarmuid Mackle agus ag Port Láirge. 4 nóiméad is 20 caite, an bearna laghdaithe go 7. Gluaiseacht an-deas ansin. Agus an scór ag Diarmuid Mackle ag an deireadh. Seilbh arís ag Corcaigh ón gcic amach agus ag Odhrán Foley. Agus peileadóirí nádúrtha anseo, Seán Coakley. Coakley ag iarraidh pleascadh thríd. Seán lántosach seans ar chúl, b'fhéidir, tá na cosantóirí san áit. Ah, cosaint déanta! Cosaint mhaith déanta ag Port Láirge. B'fhéidir go raibh sé ceart ag Ricky Barrett é sin a chur thar an trasnán. Bhí sé ag iarraidh cúl a fháil. Bhí na cosantóirí san áit cheart. Anois, bhfuil Port Láirge in ann cur leis sin? Agus muid 5 nóiméad idir muid agus feadh leaba, cheapfá go mbeidh beagáinín ama cúitimh gortaithe ann ceart go leor. Seilbh anseo anois ag David Nyhan. David ródaithe na brice, an pas curtha isteach ach tá an cosantóir na coise feidhmiúil sin do Chorcaigh le Cathal McCarthy seasamh leis féin, seilbh faighte aige, faighte ar ais arís agus deis ag Corcaigh teacht arís agus Darragh Clifford, captaen na foirne. Darragh isteach sa spás. Coakley. Ar ais anseo go Dylan O'Neill. O'Neill ag gearradh isteach. Ah, pas deas ag Dylan O'Neill, seans anseo anois ag bhfuil seans ar chúl arís, an bhlocáil déanta, an dara huair, cosaint mhaith déanta ag Port Láirge. Faoi dhó Corcaigh ag iarraidh cúl a fháil. Ach tá Paddy McCarthy ar ais arís, tá sé ceart. Bhuel, dá mbeadh sé sin goite isteach, d'fhéadfá a rá go mbeadh deireadh déanta anseo i ndáiríre. Sé nóiméad is 20 caite anseo chugainn. Ina áit sin, cic saor amach ag Port Láirge. Sin anseo bhí Andrew Ryan ón iar, Paddy Ryan ag dtí Paddy. Fáilte ag Paddy arís. Paddy. Fear gur fearr leis an pheil ná an iomáint, is níl mórán díobh sin i bPort Láirge, chaithfeá a rá. Anois, bhí an pas sin curtha isteach, is bhfuil sí faighte ag Callum Ryan? Níl, tá sí tite uaidh ansin. Seilbh faighte ar ais ag Corcaigh arís. Amach ar an taobh. Agus ar aghaidh go dtí Mark O'Brien. Mark O'Brien ag ciceáil isteach go sciobtha isteach go Ricky Barrett. Barrett le preab amháin éalú an pas ar aghaidh go dtí Odhrán Foley. Foley smaoineamh ar chúl an t-am seo. Ó! Thar an trasnán. Bhí sé ag smaoineamh ar chúl ach chuaigh a iarracht beagáinín ró-ard. Agus is beag nach raibh an chéad chúl ansin. Odhrán Foley d'aimsigh ar deireadh. Sin an dara cúilín aigesan. Agus, bhuel, má fhaigheann Corcaigh cúl roimh leath ama anseo, beidh sé deacair aon bhealach ar ais a fheiceáil do Phort Láirge. Beidh sé deacair mar atá agus 8 gcúilín eatarthu. 7 nóiméad is 20 caite. An cic amach ag Conor Drohan. Ach do lár na páirce briseadh síos ag Diarmuid McElwain ach is ag Corcaigh atá an tseilbh arís. Agus bíonn duine, beirt, uaireanta triúr imreoir réidh chun glacadh leis an bpas. Sin do Coakley. An t-am seo Coakley amach ar an taobh. Tá an ceann sin ciceáilte ard ag Gary Holland. Bhfuil Paddy McCarthy tar éis chun ligint de dul amach? Yeah, seo 4 cinn curtha amú ag Corcaigh anseo anois sa gcéad leath. Ach tá farasbarr 8 gcúilín acu. Mar a bhí mé a rá, an ghaoth ag séideadh trasna anseo so níl aon bhuntáiste sa ghaoth i ndáiríre do cheachtar foireann. Tá cic amach eile ag Conor Drohan. Tá sé graitheach. Seo den tseachtú ceann déag. McElwain ag déanamh níos fearr an t-am sin agus seilbh faighte aige ach titeann sé. Cic saor gnóthaithe. Féidir le Dáithí Conlon leanúint ar aghaidh. Is Dalaf trasna anseo, or Dáithí trasna anseo anois go dtí Fergal O'Brien agus is léir go bhfaca an réiteoir rud eicínt istigh. Agus tá cic saor anois bronnta aige ar Phort Láirge. Beidh an cic saor seo ar an líne 13 mhéadar. Anois a bheidh Callum Royle, tá ní Callum atá chun a thógáil, Joe Brennan ceaptha atá chun an ceann seo a thógáil. So beidh deis aige an bearna a laghdú. Is muid ag druidim i dtreo leath ama anseo. Féachaint síos cé mhéad ama cúitimh gortaithe atá ann. Ba cheart go mbeadh sé seo ag Joe gan aon stró. Agus tá. Sa scór eile do Phort Láirge, sin méid is féidir leo a dhéanamh, is dócha. Chéad scór ó chic saor. 13 6, 7 gcúilín eatarthu. Coinneoidh mé súil thíos anseo anois go bhfeicfidh muid cé mhéad ama cúitimh gortaithe a bheas ann. Cheapfainn go mbeidh b'fhéidir 2 nóiméad. Tá muid sa nóiméad deireanach anseo anois. Cic amach ansin ar seilbh. Ah, déanta go hálainn ag ealaíonta ag Corcaigh agus ar aghaidh anseo anois go dtí Danny Miskelly. D'fhág sé an liathróid taobh thiar de ar feadh soicind. Shábháil sé sin Port Láirge cheapfainn ó chontúirt níos mó. Danny siar go Darragh Clifford arís. Clifford ag breathnú suas, coinníonn seisean seilbh. Teacht anseo anois Gary Holland. Holland ar ais go Coakley, Coakley lena chiotóg. Ah, tá sé sin álainn, ealaíonta ag Seán Coakley. Sin an ceathrú cúilín atá scóráilte ag Seán Coakley anseo. Ciotóg an-chruinn aige agus beidh 2 nóiméad, 2 nóiméad go am cúitimh gortaithe anseo againn. 0 14, 0 6, 2 nóiméad go am cúitimh gortaithe a bheas againn anseo. Agus an chic amach ag Conor Drohan agus beidh pian ina chois anocht, cheapfainn. Tá sé tar éis í seo a chiceáil amach chomh minic sin. Amach i dtreo Dáithí Colleran, briseadh síos, seilbh faighte arís ag Darragh Clifford. Tá Corcaigh rómhaith i lár na páirce faoi láthair. Í faighte ar ais. Clifford an pas isteach anseo anois go Seán O'Leary, Seán O'Leary. Tá siad níos ealaíonta leis na pasanna, Luke Shorten ansin anois an pas a chur isteach. Ó Foley, ní raibh cumhacht san iarracht, tá sí faighte ar ais anois. Bhfuil Port Láirge in ann liathróid a oibriú amach Paddy McCarthy nach fada siar atá Paddy anseo. Faighte arís aige. As curtha chun cinn ag anseo anois le Dáithí Colleran. Bhí an bheirt acu leis an gclub céanna. Dáithí trasna go Diarmuid Mackle, Mackle siar. McCarthy arís, ceann deas isteach sa spás, faighte ag Darragh Jacob. Darragh Jacob, caithfidh sé a bheith cúramach nach bhfuil díshealbhú déanta air. Siar go Paddy McCarthy arís. Paddy, pa, á, pasáil isteach ag Paddy anois go dtí Callum Royle. Anois tá sí faighte ag Callum. Pas isteach, nó róchóngarach don chosantóir. Darragh Clifford a bhí ann. Seilbh faighte ar ais ag Corcaigh. Tá nóiméad chun 2 nóiméad caite anseo againn. Cúpla seilbh, cúpla céim glactha ansin, b'fhéidir ag Matthew Ahern ach tá an tseilbh fós ag na reibiliúnaithe óga anseo. Fágtha ina dhiaidh ar an gcéad iarracht faighte ar ais arís acu agus Darragh Clifford ag teacht anseo anois. Thart ar 40 soicind fanta anseo againn ins an gcéad leath. 0 14, 0 6, 8 gcúilín idir na foirne. Seán O'Leary ag teacht. Tá sé imithe chun sua, tá an tseilbh fós ag Seán. Ó shin bheadh chun tabhairt faoi. Ar aghaidh go dtí Danny Miskelly. Tá beirt á fhaire. Tá sí fós ag Danny. Danny siar anois go dtí Dylan O'Neill. Coinneoidh Dylan O'Neill seilbh. Isteach sa lár go Seán O'Leary arís. O'Leary trasna go Mark O'Brien. Mark O'Brien Corcaigh anseo. Beidh siad foighdeach. Tá feicim go Dylan O'Leary tá sé sínte anseo. Ach leanfaidh muid an imirt. Ceann chontúirteach atá an ceann sin, bhuel níl sé chomh contúirteach, tá an ceann sin ciceáilte ar thaobh na láimhe clé. So chúig cinn curtha amú is tá cóir leighis le cur anseo agus tá fead leath ama séidte anseo ag Chris Maguire. So cé gur thosaigh Port Láirge go maith anseo, i ndáiríre Corcaigh i bhfad níos fearr agus idir an séú nóiméad is idir an ochtú nóiméad déag d'aimsigh siad 9 gcúilín gan fhreagra agus sin ceann de na cúiseanna go bhfuil bearna mhór idir na foirne anseo ag leath ama. Ag leath ama sna foirne go sna seomraí feistis, Corcaigh 0, 14. Port Láirge 0, 6. Ricky Barrett, Ricky Barrett go sciobtha ar aghaidh anseo, an imirt seo seans ag Gary Holland, Holland bhfuil cúilín faighte, tá cúilín faighte is ní thóg sé ach 10 soicind, 10 soicind a thóg Ryan. Ben ar ais go Aaron arís, bhfuil sí beagáinín rófhada d'Aaron, tá an seilbh fós acu. Seans ar scór agus an scór aimsithe, is an scór aimsithe ag Callum Royle. Tá Ben ansin, tá seans ag Ben, tá Ben slogtha faighte ag Ben anois, tá. Seans ag Ben agus ó! Ben thar an trasnán agus is beagnach ar chúl ag Ben McCoulter ansin. Tá sé casadh thart, bhfuil sé ag tabhairt faoi Níl, an pas ar ais go dtí Foley arís. Foley ag scaoileadh ar aghaidh, bhfuil an dara scór faighte? Tá an dara scór faighte, sin scór álainn. Dylan O'Neill ar ais go Sean Coakley. Coakley ag tabhairt faoi lena chiotóg. Ah, álainn! Álainn! Dara scór. Lorg ag teacht arís anois. Sin an chic is cé chaoi bhfuil sí sin? Tá sí sin thar barr ar fad ag Joe. Joe Brennan. Brat oráiste ag Joe bhí sé goite isteach. Tá an tseilbh fós acu, tá sé ag Ben. Ben ach ar aghaidh anseo sa ghluaiseacht deas ar Phort Láirge bhfuil siad in ann críochnú lena scór. Trasna go dtí Dermot Mackle, Dermot Mackle lena chiotóg, Dermot Mackle ard. Scór deas ag Port ag Dermot Mackle agus ag sciobtha isteach go Ricky Barrett. Barrett le preab amháin éalú an pas ar aghaidh go dtí Odhrán Foley. Foley ag smaoineamh ar chúl an t-am seo. Ó! Thar an trasnán. Bhí sé ag smaoineamh ar chúl. Sea, bhur gcéad fáilte ar ais go Páirc Uí Chaoimh Supervalu anseo, cois Laoi i gCorcaigh agus an dara leath den gcluiche i mBabhta 2, bhuel Babhta 3 de Chéim 2 is dócha, de Chraobh Dalata Faoi 20 Peile na Mumhan. Corcaigh ar a sáimhín só i ndáiríre, 14 chúilín scóráilte acu siúd, 6 chúilín scóráilte ag Port Láirge. Agus athrú déanta ag Corcaigh, tá uimhir 18 tugtha isteach, 18 sin é Aaron Keane. Tá Niall Fahy bainte amach ag Port Láirge. Níl mé baileach cinnte. 22, 22 tagtha isteach, Ciarán Cotter mar sin tagtha isteach in áit Niall Fahy. So 22 do 4 Phort Láirge, 18 do 5 Corcaigh agus tús curtha leis an dara leath anseo anois. An féidir le Port Láirge feabhsú anseo? Thosaigh siad go maith sa gcéad leath. Modh díreach ansin, ceann sin imithe rófhada is ba cheart go mbeadh sé Conor Drohan agus tá. Anois, Fergal O'Brien anois. Néata ag Fergal agus é faighte Ciarán Cotter, fear atá díreach tagtha isteach. Agus na soilse curtha ar siúl againn anseo i bPáirc Uí Chaoimh, na tulshoilse. Dáithí Colleran anois. Pléascadh fríd. An rachaidh Dáithí, caithfidh sé a bheith cúramach gan an tseilbh a chailliúint. Agus go deimhin tá an tseilbh caillte ag Dáithí ansin. Agus í faighte ar ais ag Cathal McCarthy do Chorcaigh. Port Láirge a bheith cúramach anseo anois, ciceáilte isteach aige siúd. Cosaint mhaith déanta, sárchosaint sin déanta ag Ben Boland. Ben Boland ar aghaidh go Paddy McCarthy. Anois, féadfaidh Port Láirge scór nó dhó a fháil, thabharfadh sé beagáinín spreagadh dhóibh anseo. McCarthy trasna go Ben Mac Ualtair. Ben isteach sa spás go dtí Darragh Jacobs. Breá le Darragh dul ar an ionsaí. Ar ais go Ben arís. Tá Ben faoi bhrú. Tá sé ar pléascadh arís. Seans ag Ben leathbhlocáilte. An-chosaint déanta ag Corcaigh. Faighte ar ais ag Cathal McCarthy. McCarthy faoi bhrú ansin ag Joe Brennan. Faighte seans ar chúl. Ó! Bhí sí. Seans ar chúl. Cúl scóráilte ag Port Láirge. Be, sílim go b'é Paddy McCarthy a chríochnaigh ar deireadh. Sí trasna. No, ní hea, fear lár páirce, Dermot Mackle a d'aimsigh an cúl. Dermot Mackle a d'aimsigh an cúl. Bhuel, ní bhuafadh sé an gradam cúl na bliana ach is cuma faoi sin. Dermot Mackle a d'aimsigh an cúl. Anois, an dtabharfaidh sé sin spreagadh ocsaigin do Phort Láirge mar thugann cúl go minic. Cinnte briseadh síos agus an tseilbh acu arís, tá go deimhin. Seo an lánchúlaí a thosaigh an ghluaiseacht sin lena cheart a thabhairt dó, Ben Boland. Ach brú curtha acu ansin ar chosantóirí Chorcaí agus sin a chruthaigh an seans sin do Paddy McCarthy anois. Paddy casadh bealach amháin, casadh bealach eile. Tá cosantóirí Chorcaí ag coinneáil súil ghéar air, tá 's acu go bhfuil sé seo contúirteach. So 1-1 scóráilte anois ag Dermot Mackle as Dún na Mainistreach, Baile na Cúirte agus an tseilbh ag Port Láirge arís. Trasna anseo anois go dtí Darragh Jacob. Jacob ag tabhairt faoi, buailte leis an gciumhais aige ach í casta ar thaobh na láimhe deise. So sin ceithre cinn curtha amú ag Port Láirge ach an bearna laghdaithe acu anois. Cúig chúilín idir na foirne. 14 chúilín le 1-6 agus tá 2 nóiméad go leith caite againn sa dara leath. Cic deas ansin i gcúl báire amach ó Odhrán Foley. Casann Foley anois agus é curtha ar aghaidh aige anseo go dtí Danny Meskela. Seachtar imreoir éagsúil tar éis scóráil do Chorcaigh anseo sa gcéad leath. Ar ais anseo anois go dtí captaen na foirne Darragh Clifford, Clifford isteach go Danny Meskela. Meskela ag breathnú suas, ní raibh aon bhearna ann. Na bearnaí sin dúnta ag Port Láirge. B'in é Dylan O'Neill. Ceann mór millteach ard ag titim i mbéal an chúil. Ah, tá sé sin iontach ar fad. B'in é Dylan O'Neill, sílim gurb é Dylan O'Neill a d'aimsigh an ceann sin. Scór álainn. Agus chéad scór sa dara leath ag Dylan. Níl ann ach an dara ceann aige ach ceann den scoth ar fad. Cic amach mar sin. Agus í briste síos, bhfuil an tseilbh faighte, tá an tseilbh faighte ag Corcaigh arís. Odhrán Foley, Foley ar aghaidh go dtí Dylan O'Neill, bhfuil sé chun ceann eile a fháil? Dylan O'Neill an t-am seo lena dheasóg agus tá an toradh céanna ann. Dhá scór sciobtha i ndiaidh a chéile ansin ag Dylan O'Neill agus tá dhá thrian den gcúl cealaithe ag Corcaigh cheana féin. 0-16, 1-6 agus as an 0-16 sin níl ach scór amháin tagtha ó chic saor, so 15 chúilín agus níl aon bhrat oráiste ardaithe fós ag aon imreoir as Corcaigh, so tá 15 chúilín ciceáilte acu ón imirt. Ní drochoíche í sin. Amach go lár na páirce, briseadh síos Macken, seilbh arís, bhí sé ag iarraidh briseadh síos chun seilbh faighte thar barr Gary Holland. Tá Corcaigh láidir agus cumasach san aer. Ciceáilte isteach ag Holland anois, pas deas isteach chomh fada leis an lántosach, Ricky Barrett, Ricky Barrett á scaoileadh. Casann seo Miskella, casann bealach amháin, casann bealach eile, Miskella ina chiotóg, Miskella thar an trasnán agus tá an bearna ar ais arís go dtí 8 gcúilín. Anois tógtha Ciarán Conor Drohan a chuid ama anseo, ceapaim. Tá sé ciceáilte amach, tá an seilbh faighte acu. Tá brú maith teacht ó Chorcaigh chun scór leath ama i dTrá Lí, dar le scéal Ciarraí, 8-6 chun cinn. So má fhanann sé mar sin, Ciarraí agus Corcaigh fós ann, beidh an cluiche ceannais, beidh an cluiche ceannais sin á imirt i dTrá Lí seachtain ó amárach. Tugtha chun cinn inniu chun deis a thabhairt d'imreoirí sa ngrád seo a bheadh ag imirt ina sinsir imirt an riail sin na 72 uair a chloig. Ní raibh an pas sin rómhaith ansin ach b'fhéidir go bhfuil rud éicint as. No, tá an tseilbh tugtha uathu ag Port Láirge beagáinín míshlachtmhar amantaí nuair a bhíonn seilbh acu agus is léir go bhfuil Ciarán Power gortaithe anseo ach leanann muid an imirt is tá sé ag Odhrán Foley. Foley ag ciceáil isteach sa spás. Tá cosantóir ag teacht trasna. Ó, tá an botún déanta ag an lánchúlaí agus tá seans ag Corcaigh anseo. Bhfuil bearna sa scór? O'Neill arís agus O'Neill agus cúilín eile ag Dylan O'Neill. Ní raibh ceann amháin faighte aige sa gcéad leath, tá 3 cinn faighte aige anseo sa dara leath agus níl ach sé nóiméad caite féin. Dylan O'Neill an-chontúirteach agus tá sé in ann ciceáil leis an ndeasóg agus leis an gciotóg. Ach an deacracht is mó, bhuel ní hé an ceann is mó, ach ceann de na deacrachtaí atá ag Port Láirge is go bhfuil siad á fháil deacair seilbh a fháil ó na ciceanna amach, a gciceanna amach féin. Conor Drohan an ceann sin. Curtha ar aghaidh píosa beag agus tá sí faighte, sí faighte ag Ben. Tá, cic saor. Ben Mac Ualtair. A bhí ar phainéal breise na mionúr san iomáint anuraidh. Tá sé ag imirt peile i mbliana. Anois déanta go deas ag Dara Jacob. Bhí sé ag iarraidh pas a bhualadh ach tá sé slogtha agus tá sí faighte ar ais aige. Rinne sé go maith agus an pas curtha ar aghaidh aige. As sin an chic ansin. Ah no, bhí fhios ag Ben, chomh luath is a bhí sí ciceáilte ag Ben go raibh sí curtha amú aige. So tá 5 cinn curtha amú anois ag Port Láirge, méid céanna le Corcaigh mar a tharlaíonn. Ach an farasbarr slachtmhar sin. Agus ar ndóigh, Odhrán Foley anois ar aghaidh. Coakley. Coakley isteach, cosaint mhaith déanta, faighte ar ais ag Port Láirge. Déanta go maith ag Ciarán Cotter, fear a tháinig isteach. Ó, Port Láirge, sin cúramach, tá an tseilbh tugtha uathu arís. Tá sé faighte ag Coakley agus Coakley ag glacadh leis an mbronntanas ach Coakley á chiceáil thar an trasnán. Cúig chúilín, sé chúilín anois ag Seán Coakley. Agus deacair go leor ag Port Láirge seachas a bheith ag tabhairt bronntanais mar a thugadar an t-am sin. Agus mar sin, 20 cúilín scóráilte anois ag Corcaigh. Ceann oráiste amháin. Ionadaí ag teacht isteach, bhuel, ag fágáil na páirce anseo, yeah, tá Ciarán Power ag fágáil is tá uimhir 17 ag teacht isteach ina áit, uimhir 17 sin é Paul Bagnall. Cúl agus cúilín scóráilte ag Paul Bagnall sa bhfeachtas go dtí seo. Agus cuma faoin toradh ag an tráth seo, tabharfaidh sé seo an fhoireann seo go mór chun cinn i bPort Láirge mar go mb'fhéidir seo an séú cluiche. Is beidh cuid mhaith acu seo faoi aois arís an bhliain seo chugainn. Ben ag déanamh go maith seilbh a dhéanamh, a choinneáil ansin. Is casann sé go deas. Tá sé an pas, bí cúramach Ben, tá sé fós aige, ruathar breá agus an pas curtha amach go Joe Brennan. Tá ciotóg Joe cruinn, má fhaigheann sé deis. Ar ais go Ben arís, Ben ag iarraidh sleamhnú, go fríd ansin, tá sé pas deas curtha ar aghaidh aige, go dtí fear sa tír, tá seo Paul Bagnall díreach ansin, Paul Bagnall, bhuel an-imirt go deo ansin ag Ben Mac Ualtair as an chríoch ar deireadh ag Paul Bagnall. Sea, bhuel, coinneoidh Port Láirge leis. Sin an méid is féidir leo a dhéanamh. 0-20 anois, 1-7, 10 gcúilín idir na foirne agus an tseilbh faighte ar ais arís acu. Agus tá sé ag Paddy McCarthy. Paddy ag dul bealach amháin, bealach eile, tá sí fós ag Paddy, tá sé tarraingthe siar, tá sé tarraingthe siar. Anois, beidh cárta, beidh cárta. Meas tú cén dath a bheas an cárta? An mbeidh sé buí? Nó an bhféadfadh sé a bheith dubh? Ar thug sé chun talún é? Yeah, dubh, cárta dubh atá ann. Mé a cheapadh sin. Odhrán Foley atá i gceist. So beidh Corcaigh ar ar cheathrar go ceann 10 nóiméad. Agus ní raibh aon cheist faoi, tharraing sé Paddy anuas, seo do Joe Brennan anois leis an gcic. Joe Brennan thar an trasnán. Mar sin, díreach don dara huair anseo, tá dhá scór i ndiaidh a chéile faighte ag Port Láirge. Agus beidh fear sa mbreis acu i gceann 10 nóiméad. Beidh siad in ann aon tairbhe a bhaint as sin. Feicfidh muid linn. 0-21 8. 9 gcúilín idir na foirne. Cic amach anois ag Billy Curtin. Billy ag dul uirthi. Ó, cic mhór. Amach ansin. Briste síos thar isteach. Ben ag dul siar arís ach an t-am seo tá sé sin níos tapúla ná Coakley. Coakley ag rith go sciobtha anseo. Ag iarraidh pléascadh thríd anseo. Luke Shorten. Luke slogtha ar ais go Ricky Barrett agus Ricky Barrett trasna. Bheadh sé chun tabhairt faoin gceann oráiste ansin. Bhí Danny Miskella ag smaoineamh air. Beidh Corcaigh foighdeach anois, fanfaidh siad go mbeidh an deis. Ar ais go Miskella arís. Miskella taobh amuigh den cheathracha 5 trasna chomh fada le Cathal McCarthy. As Cathal trasna anois go Mark O'Brien. Dhá chúilín scóráilte ag Mark. Roimh anocht ní bhfuair sé aon cheann inniu. Seo le Gary Holland anois. Scór amháin atá faighte ag Gary Holland go dtí seo. An-chosaint ag Gary Holland. Lag-iarracht ar deireadh díreach isteach i mbaclainn Conor Drohan agus deis ag Port Láirge teacht ar bhreith-ionsaí. Ryan anseo arís anois. Daithí Colleran. Cúnamh ag teastáil uaidh. Cúnamh tagtha. Agus tá siad ag teacht arís. Tá na himreoirí tarraingthe siar. Anois, cheap mé go mb'fhéidir go raibh an riail 3 briste ansin ag Corcaigh, ach leanann muid an imirt. Sa chic sin ar ais go Daithí Colleran arís. Daithí ag breathnú suas anois, féachaint cén rogha atá aige. Tá sé ciceáilte isteach sa spás, bhí sé ar pas á lorg ag Paddy McCarthy. Paddy ag casadh. Ah, coisíocht dheas aige. Now Callum Royle atá ann, Callum Royle agus an-imirt ag Callum Royle agus tá cic saor isteach. Agus beidh deis ag Port Láirge anois ar an tríú scór i ndiaidh a chéile agus lena gceart a thabhairt dóibh, níl siad ag éirí as an gcoimhlint anseo ach rinne siad éacht aisteach an tseachtain seo caite theacht ar ais in aghaidh an Chláir, a bhí tar éis iad a bhualadh sách éasca ins an dara babhta go chéim a haon. Agus an deis anois ag Paddy McCarthy ar a chéad scór, a chreidfeá. Bhí 20 cúilín scóráilte aige roimh inniu. Anois tá ceann is 20 agus Port Láirge ag fanacht leis. Agus an-obair ansin ag Callum Royle. So, 8 gcúilín anois eatarthu. Agus an chic amach ag Billy Curtin. Billy díreach amach sa lár. Seilbh ag Darragh Clifford. Clifford isteach sa spás. Dylan O'Neill arís. Dylan casadh bealach amháin, casadh bealach eile. Tá an-deacair seo a mharcáil mar tá an dá chois aige. Tá an ceann sin curtha thar an trasnán aige lena dheasóg. Cúig chúilín anois scóráilte ag Dylan O'Neill anseo. An-pheileadóir. Conor Drohan, ceann gearr, an-chóngarach don taobhlíne. Tá sí róchóngarach don taobhlíne, tá sí imithe thar an taobhlíne, cic sleasa ann do Chorcaigh. Ní go mbeidh ionadaí eile réiteach le tíocht isteach go ceachtar foireann anseo. Bhuel, Paddy James beidh a chur sí aige ach tá Corcaigh ag dul ar an ionsaí. Sin an seans agus bhfuil sí ciceáilte thar an trasnán? Tá sí ciceáilte thar an trasnán. Is é an fear lár páirce a d'aimsigh é sin. Sílim go mb'fhéidir go b'é an fear mór lár páirce. Mark O'Brien ar chas an thart anois gheobhaidh muid amharc ceart air. Scór eile do Chorcaigh anois, 0-21. Cic amach briste síos, Dermot McHale ag iarraidh seilbh a fháil. Faighte ag Darragh Jacob. Darragh Jacob tarraingthe siar ansin. Darragh ag dul leis agus sé Darragh Clifford a d'aimsigh an scór sin. Do Chorcaigh. So, ochtar imreoir acu anois atá tar éis scóráil. Trasna anois go dtí. Paddy McCarthy, Paddy ag iarraidh cleasaíocht a dhéanamh, Paddy ard ach iarracht Paddy, tá sí ar thaobh na láimhe deise. So tá sé cinn curtha amú ag Port Láirge. Cúpla ionadaí réidh le teacht isteach do Chorcaigh anseo. Feicim uimhir 21, sin é Denis Ó Maoláin as Cill Mhuire. 0-22 le 1-9, 10 gcúilín idir na foirne. Corcaigh ag teacht arís agus Mark O'Brien. Agus cinnte tá tosaithe maithe acu seo. Pas deas é sin, buailte isteach le Kinahan níos na tosaithe siúd é Ricky Barrett, casadh deas ag Ricky, seans ag Ricky lena chiotóg, buailte ard ag Ricky Barrett agus buailte cruinn ag Ricky Barrett. Agus tá Dylan O'Neill á bhaint amach. Ag Corcaigh, agus ag teacht isteach ina áit, uimhir 21, Denis Ó Maoláin. Dóthain déanta ag Dylan O'Neill anseo agus aithníonn an bainisteoir é sin. Liathróid goite amú agus mar a tharlaíonn le busanna, tagann dhá liathróid ag an am chéanna. So beidh rogha anseo anois ag Conor Drohan, bhuel roghnaíonn sé ceann amháin. 0-23 le 1-9. Tá Corcaigh rómhaith anseo ach Port Láirge ag fanacht leis. Cic amach an tseilbh tugtha uathu arís. Agus yeah, bhí cois ansin, blocáil coise a bhí i gceist ansin, so beidh iarracht eile ar an gcic saor. Tá muid ins an gceathrú deireanach anseo anois agus ainneoin iarrachtaí Phort Láirge agus bhíodar ionraic go maith, Corcaigh rómhaith dóibh anseo. Ceann sé cic anseo ag Coakley, tá sí ag titim i mbéal an chúil, cúl báire tagtha amach! Cic ceathracha 5 a bheas ann, d'fhéadfadh sé sin a bheith críochnaithe sa gcúl ach ní raibh. So mar sin, beidh Corcaigh sa gcluiche ceannais ach cé bheas leo? Sin í an cheist. Cé bheas leo? Cork substitution number 17, Harry instead of replacing number 12, Gary Holland. Anois, cúl báire ag teacht aníos chun an ceann seo a chiceáil, Billy Curtin. Tá ochtar tar éis scóráil go dtí seo. Chorcaigh, bhfuil an naoú duine? Go deimhin tá. Álainn. Thar an trasnán. Billy Curtin mar sin leis an gceann sin. Agus an bearna méadaithe arís anois. 0-24 anois atá ag Corcaigh. 1-9 atá ag Port Láirge. Conor Drohan dul amach ar thaobh na láimhe deise, tá sé sin briste síos, an tseilbh faighte ag Corcaigh arís is ag Ricky Barrett. Ricky Barrett isteach sa lár. Faighte anseo ag an leath-thosach láir Luke Shorten, ciceáilte ag Luke lena chiotóg tá an ceann sin curtha amú, bhuel níl mórán curtha amú, sin an chéad ceann a chuireadar amú sa dara leath, sé cinn ar fad. Agus nuair a chuimhníonn tú le tamall anuas, tá siad ar, bhuel ní fada uainn cheapfainn filleadh. Cuir Odhrán Foley den bpáirc. Beidh 3 nóiméad eile beidh Odhrán Foley ar ais ar an bpáirc. Ní cheapfá nach raibh ach ceathrar déag ag Corcaigh anseo má tá rith an ráis leo. Tá siad ag teacht go tréan arís. Agus seo é an seans ar chúl. No, stoptha ag an gcúl báire. Á! Bhí Ricky Barrett ag teacht isteach. Bhí sé níos éasca cúl a fháil. Bhí iarracht Luke Shorten stoptha. Ach Ricky Barrett ag teacht isteach. Ricky Barrett ag teacht isteach nuair a bhí ricochet ann. Má thuigeann sibh libh mé, an tsábháilt a bhí déanta ó Luke Shorten. Ach ar aon chuma, tá scór ann. As 0-25 anois ag Corcaigh. Agus tá Ricky Barrett bainte amach acu. Arís tá an jab déanta. Cic amach anois go dtí Ciarán Cotter. Ciarán isteach sa lár is beidh dromchla ag éirí beagán níos sleamhain anseo anois. Dermot Mackle. Mackle siar go Ciarán Cotter arís. Ciarán Cotter ar aghaidh go Dáithí Colleran. Dáithí Colleran amach ar an taobh. Amach anseo chomh fada le Andrew Ryan. Andrew Ryan leis ar aghaidh anseo. Faighte ag Fergal O'Brien. Deas ag Port Láirge ar aghaidh go dtí Dáithí Colleran. Ah, bhain Dáithí a shúile den liathróid ag an soicind deireanach agus tá sí faighte ar ais ag Darragh Clifford. Seans ag Corcaigh dul ar fhrithionsaí. Ah, cosaint mhaith déanta ag Port Láirge, faighte ar ais acu anois. Deis acu seo sa tseilbh faighte ag Ben. Ben á chur ar aghaidh go dtí Andrew. Dara Jacob ba cheart dom a rá. Dara Jacob, bhí Ben istigh ach fanann sé amuigh. Buailte ar aghaidh go dtí Paul Bagnall. Cúilín faighte ag Paul. Isteach sa lár anseo anois go dtí Joe Brennan. Joe ag tabhairt faoi leis an gciumhais. Cé acu bhfuil sí sin? No, tá sí ar thaobh na láimhe clé. So tá 7 gcinn curtha amú ag Port Láirge anois. Ionadaí eile réidh le teacht isteach. Bhuel, Odhrán Foley, ní hea, ní ionadaí i gceist ach Odhrán Foley. Beidh an chuid ama anseo i mbosca na bpeacaí curtha de aige. Beidh sé ar ais is beidh Corcaigh ar chúigear déag arís. An cic amach ansin, an ceann sin buailte fada. Teacht trasna ansin an Déiseach, obair mhaith agus, yeah, cor coise buailte ansin ar Dermot Mackle. Obair mhaith ag Mackle. Buille beag faighte aige. Tá thart ar 10 nóiméad fanta anseo againn. Bhí Corcaigh rómhaith, chaithfeá a rá, bhí Corcaigh rómhaith ach iarracht chróga ag Port Láirge tá siad ag fanacht leis. Tá 13 chúilín idir na foirne, an ceann seo ciceáilte ag Mackle go sciobtha. Ar aghaidh go Ben arís agus Ben i gcónaí á chur féin ar fáil agus tá sé tarraingthe siar arís. Leanann sé ar aghaidh leis an bpreab. Ach arís eile, bhí contúirt ansin, cuireann siad lámh isteach agus an tseilbh faighte ar ais acu ar an bpointe. Odhrán Foley ag iarraidh teacht ar ais. Cor coise buailte air ag Joe Brennan. Odhrán leanúint ar aghaidh. Preab coise agus imir déanta anseo acu agus an chuid is mó imir anois a dhéanann siad nuair a bhíonn, nuair a bhronntar cic saor. Luke Shorten dul trasna anseo anois. Agus tá a fhios ag Corcaigh go mbeidh siad ag imirt i gceann 8 lá i gcluiche ceannais. Cén aghaidh a bheas siad, sin í an cheist. Tá an ceann seo ciceáilte ag Coakley. Ah, caithfidh mé a rá, maith tógtha leis an Coakley seo. Sin an séú scór ón imirt faighte ag Seán Coakley. Fear as Dúglas. Anois tá Odhrán, bhuel, ní fada a d'fhág siad Odhrán Foley siar ar an bpáirc, tá sé bainte amach anois acu agus teacht isteach ina áit Luke Murphy ó Barryroe. Ní mar bhfiú dó bheith a chur isteach roimhe. Thar aon chuma, sin é. Chaith sé 10 nóiméad i mbosca na bpeacaí, nóiméad amháin ar an bpáirc agus tá sé bainte amach. Cic amach buailte agus cic saor a bheas ann do Phort Láirge. Dara Jacob. Leanúint ar aghaidh, ar aghaidh go dtí Paddy McCarthy. Paddy ag iarraidh éalú anseo anois faoi bhrú. Éalaíonn sé déanta go deas ag Paddy ar dara iarracht an pas isteach sa lár go imreoir atá tarraingthe siar, Paul Bagnall. Bhuel, Paddy ag déanamh go maith, píosa deas scile ag sacar ansin ag Paddy ach bhí an iomarca cosantóirí siar. Tá sí fós faighte ag Paddy, an-imirt go deo ag fear na mBric, Ródaithe na mBric agus í bainte de ar deireadh. Bhí triúr timpeall air, ní raibh aon chúnamh aige agus í faighte ar ais ag na buachaillí baile. Agus ag Darragh Clifford, captaen na foirne. Ar aghaidh anseo anois go dtí Aaron Keane. Aaron Keane ar aghaidh agus tá an choisíocht acu. An ceann sin trasna go dtí Mark O'Brien. Tá breathnú ar an gclog, tá 8 nóiméad fanta anseo againn. Mark O'Brien trasna go Ben Corkery Delaney. Ben Corkery Delaney ag iarraidh éalú. Tá sí fós aige, tá sé tarraingthe siar. Tá an buntáiste aige. Ní thagann aon bhuntáiste mar sin. Beidh cic saor ag Corcaigh agus. Ní bheidh anseo ach an dara scór ó chic saor má éiríonn le Corcaigh ceann seo a chur thar trasnán. Agus beirt ionadaí ag teacht isteach do Phort Láirge, uimhir 18 Emmanuel Adebayo, eisean ag teacht isteach in áit David Nyhan agus tá uimhir 20 Darragh Murphy as Fionn Úr ag teacht isteach in áit Aaron Curran. Tá beirt tugtha isteach is idir an dá linn beidh an chic saor seo anois ag Danny Miskella. do Chorcaigh. A bpríomhscórálaí roimhe inniu ach ceapaim go mbeidh Seán Coakley anois, b'fhéidir mar go bhfuil 7 gcúilín scóráilte aige sin ar fad. Bhuel no, fanfaidh Danny Miskella chun cinn air, fan go bhfeicfimis céard a dhéanann sé leis an iarracht seo. Sé taobh amuigh den líne 20 méadar. Buailte ard agus casta isteach aige. Yeah, buailte thar an trasnán. 0-27 anois. Danny Miskella leis an gcic saor sin. So, job déanta ag Corcaigh agus leanann tréimhse Phort Láirge gan aon bhua ar Chorcaigh sa ngrád seo. Maith i lár na páirce, seilbh faighte ag Corcaigh arís. Ag a gcaptaen, Miskella á chur ar aghaidh go sciobtha leis an dorn. Ar aghaidh anseo anois go dtí Luke Murphy. Luke Murphy lena dhorn. Luke Murphy thar an trasnán. Yeah, bhí buachaillí Chorcaí méid sin rómhaith anseo anois agus 0-28 scóráilte acu. Níl ann ach dhá chic saor agus níl ann ach brat oráiste amháin. So, an raidhse scórála, chaithfeá a rá. Cic maith buailte anois faighte ag an lánchúlaí. Ar ais go Diarmuid Mackle. Mackle ar aghaidh go dtí Daithí Colleran. Daithí Colleran ar aghaidh anseo anois arís. Agus Fergal O'Brien agus feall feicthe istigh bhí Paul Bagnall. Bhuel, sin an dara feall atá déanta ar Paul Bagnall, déanta ag Harry Wixted air. So beidh cic saor ag Port Láirge agus beidh an cic saor seo díreach ar imeall an tslua an stua bhig. Ní ceann na peile, ceann an Chumainn Lúthchleas Gael. Tá an dá stua anseo. Ionadaí eile ag teacht isteach do Phort Láirge, Justin Ó Foghlú ag teacht isteach. Agus fágáil na páirce ab é Daithí Ó Colláin, sílim gurb é Daithí Ó Colláin atá fágáil na páirce. Justin Ó Foghlú ag teacht isteach ina áit idir an dá linn. Deis anois ag Paddy McCarthy, Paddy McCarthy, an ceann seo a chur thar an trasnán. 5 nóiméad idir muid is deireadh. Ní cheapaim go mbeidh an oiread sin am cúitimh gortuithe. Ní dhéanann sé. No, Paddy, téann sé le ceann gearr go Joe Brennan. Joe á chiceáil agus Joe á chiceáil ar thaobh na láimhe deise. Sin an t-ochtú ceann atá curtha amú ag Port Láirge, an tríú ceann curtha amú ag Joe. Cheap mé go mb'fhéidir go mbeadh sé níos fearr ag Paddy an ceann sin a chiceáil é féin, ach ar aon chuma, ní tháinig aon rud as. 0-29, 1-9. 0-29, 1-9, Corcaigh ag teacht arís. Beidh siad ar thóir an 30 is dócha. Tá sé acu fós. Tá sé ag tabhairt faoi, tá sé taobh amuigh den stua. Ben Corkery Delaney ach tá sí taobh amuigh den, bhuel, bhfuil cic saor ann? Sílim go bhfuil cic saor isteach ag Corcaigh anseo. Lámh thuas ag an réiteoir, yeah, beidh cic saor acu anois, mbeidh sé taobh istigh nó taobh amuigh den stua, beidh sé taobh istigh. Dar ndóigh, má bhíonn an feall taobh istigh, caithfidh tú an chic saor a bhualadh ó taobh istigh. Agus sé Seán Coakley, fuair sé cic saor amháin. Bhuel, tá sé ag dul taobh amuigh den stua anois, caithfidh muid súil a choinneáil ar an mbrat. No, beidh sé taobh istigh, beidh sé taobh istigh nuair a chiceálann sé. Tá sí buailte ard aige. Tá sí buailte cruinn aige. So anois tá an 30 bainte amach ag Corcaigh. Agus 8 gcúilín díobh sin faighte ag Seán Coakley. An-taispeántas go deo. Seilbh ag Port Láirge arís, Paul Bagnall. Bagnall amach anseo go dtí Ben agus go leor reatha déanta ag Ben Mac Ualtair anseo, fear na Rinne. Seo go dtí Emmanuel Adebayo. Imríonn sé le Cnoc Síon. Ní club peile é Cnoc Síon ndáiríre, ainm eile ach thug sé rófhada is an tseilbh caillte aige, faighte ar ais ag Corcaigh arís. Meas tú bhfuil siad ag iarraidh cúl a fháil anseo anois chun críochnú? Ní bhfuair siad aon chúl an tseachtain seo caite, fuair siad cúl in aghaidh Contae an Chláir ceart go leor. Tá sé ag an ionadaí, gualainn deas faighte aige, tá an tseilbh fós acu, tá sé Coakley, ah! Coakley trasna an dearg-mhí-ádh air agus an tseilbh fós acu. Faighte ar ais agus an t-am seo nó cúl báire san áit cheart ach beidh glaofar ar ais ar an imirt is beidh cic saor isteach anois ag Corcaigh. Bhuel, an-iarracht ansin ag Seán Coakley. Bhain sé ceol as an trasnán. Beidh cic saor isteach. Agus sé Danny Miskelly atá chun an ceann seo a bhualadh. So Danny ag bualadh na cinn ar chlé agus Seán Coakley ag bualadh na cinn ar dheis. Agus deis anois ag Danny Miskelly an 31 a bhaint amach. Tá sé sin déanta aige. Cluiche i ndáiríre a bhí, bhí sé an-taobhach le tamall maith. 0-31, 1-9, scór deireanach a fuair Port Láirge, tháinig sé sin ins an dara nóiméad déag sa dara leath. Níl aon scór faighte acu ó shin agus tá muid ins an 58ú nóiméad anois. Ceann sin imithe thar an taobhlíne, cic sleasa a bheas ann do Phort Láirge. Ciarán Cotter scaoilte ó Chiarán. An tseilbh coinnithe agus coinnithe go maith ag Fergal O'Neill. Fergal O'Neill trasna. Seo anois go dtí Joe Brennan ach fada siar atá Joe. Joe ag iarraidh an pas go Paddy McCarthy. Tá sí faighte ag Paddy. Paddy ag breathnú suas. Paddy ag ciceáil isteach íseal. Pas deas íseal anois do Callum Royle. Callum Royle casadh bealach amháin, casadh bealach eile. Tá sí fós ag Callum. Pas ar seans ar chúl ag Port Láirge. Bhfuil fear tugtha chun talún anseo mura bhfuil? Cheapfainn go mbeidh cic éirice. Bhfuil? Níl! Ó, cheap mé gur tarraingeadh siar é. Cheap mé gur tarraingeadh siar is cic saor amach atá ann an áit sin. Agus is léir go raibh clabaireacht ar siúl ag Déiseach ach bhfuil fhios agat anois go dtuigfinn dhó, shíl mé go raibh cic éirice tuillte ag Port Láirge ansin ag an deireadh ach ar aon chuma, leanfaidh muid den imirt, leanfaidh muid den imirt. Microphone agamsa, feadóg ag an réiteoir, liathróid ag Denis Ó Maoláin, Maoláin ag gearradh isteach, mbeidh sé sásta lena dhorn, beidh sé sásta lena dhorn. Agus muid sa 59ú nóiméad. Denis Ó Maoláin lena dhorn an t-am sin. So, imreoir eile fós ag scóráil. Agus 0-32 anois le 1-9. 20 cúilín le spáráil ag Corcaigh sin. Ag éirí go hard ansin Fergal O'Neill. Fergal O'Brien ba cheart dom a rá, mo leithscéal. Anois. Pas sin curtha trasna, bhfuil sí curtha rófhada? Níl, nó coinneoidh fanann sí istigh. Tá sí anseo anois ag Dara Murphy. Dara Murphy isteach sa spás. Agus Ben arís agus an obair atá Ben ag déanamh ó thús anseo. Tá moladh. Teacht go tréan anseo, seans ar scór ach bhí an iomarca cosantóirí siar ag Corcaigh. Agus muid ins an nóiméad deireanach anseo anois, níl ach thart ar 10 soicind fanta anseo. Ní fhaca mé ní fhaca mé an comhartha dul suas, ní bheidh an oiread sin ama cúitimh gortaithe ann mar ní dhéanann sé aon difríocht, cheapfainn. Bhuel, tá 2 nóiméad, 2 nóiméad, 2 nóiméad, 2 nóiméad mar sin go am cúitimh gortaithe deireadh na himeartha anseo. 20 cúilín idir na foirne. Corcaigh ag teacht arís. Ceann seo curtha ar aghaidh, faighte ag Ben Corkery Delaney, chuir sé ceann amú níos luaithe. An t-am seo an pas sin blocáilte ag an gcosantóir, beidh cic ceathracha 5 ag Corcaigh. Tá muid ins an am cúitimh gortaithe anois, tá 20 soicind caite agus tá duine de imreoirí Phort Láirge anseo cóir leighis á chur suas sin Andrew Ryan. Tá an réiteoir ag teacht trasna féachaint bhfuil sé ceart go leor. Agus tá na hionadaithe go léir curtha isteach ag Port Láirge, mar sin beidh orthu críochnú le 14. Tá sé ag cur fola, cheapfainn. So críochnóidh Port Láirge le 14 anseo. Agus tá Billy Curtin tagtha aníos arís. Féachaint an féidir leis, b'fhéidir, Cic 45 an dara ceann a chur thar an trasnán. No, tá cead ag Port Láirge ionadaí a chur isteach, ionadaí fola ar ndóigh atá i gceist, ionadaí fola atá i gceist, seo uimhir 21, James Hickey. Ionadaí fola atá i gceist agus sin é an comhartha a rinne an réiteoir ansin go raibh Andrew Ryan ag cur fola. Anois, seo don chic ag Billy Curtin, haon as haon go dtí seo. Dó as dó. Dó as dó, yeah. Tá sé go maith ag na ciceanna seo. Tá an t-anam imithe as an gcluiche seo le fada an lá. Fada an lá i ndáiríre. 0-33 le 1-9. Cúilín is 20 idir na foirne. 20 soicind mar sin fanta. Beidh tréimhse amháin eile imeartha, b'fhéidir. Seilbh ag Port Láirge arís anois. B'fhéidir seans amháin eile acu ar liathróid a oibriú suas an pháirc agus b'fhéidir scór a fháil. Paddy McCarthy i bhfad siar. Dara Jacob anois. Dara tugtha chun talún. Tá an tseilbh fós aige. Tá sé déanamh go maith. Tá cic saor gnóthaithe aige. Leanann sé ar aghaidh. Buaileann sé cic amach ar an taobh. Preabadh ag déanamh amach beidh slua beagáinín níos mó anseo cheapfainn an chéad uair eile a bheas cluiche anseo Dé Domhnaigh seo chugainn nuair a bheas na hiomána ag tabhairt faoi Luimneach. Seilbh fós ag Port Láirge, tá sé ag Paul Bagnall arís. Bagnall siar go Dara Jacob. Tá Dara, Diarmuid Mackle istigh sa lár, tá sí faighte ag Diarmuid Mackle. Diarmuid Mackle trasna go Fergal O'Brien. Fergal O'Brien, modh díreach, ceann mór ard istigh, cé gheofas? Tá sí faighte ag cosantóir, meas tú an mbeidh an fheadóg dheireanach againn? Go deimhin beidh! An fheadóg dheireanach séidte anseo ag Chris Maguire as Contae an Chláir. Beidh Corcaigh i gcluiche ceannais na Mumhan seachtain ó amárach. Bua thar a bheith slachtmhar acu anseo. Bhí siad róláidir do Phort Láirge agus, bhuel, fós bliain eile ann sula mbeidh an ceann is fearr faighte ag Port Láirge ar Chorcaigh sa ngrád seo ach bua thar a bheith slachtmhar anseo ag Corcaigh agus tús maith ag Port Láirge ach an 10 gcúilín i ndiaidh a chéile a d'aimsigh Corcaigh, rinne sé sin an scrios agus bhí siad róláidir, bhí siad róláidir. Iarracht chróga ag Port Láirge ach an scór deireanach anseo i bPáirc Uí Chaoimh, SuperValu cois Laoi anseo i gcathair Chorcaí, Corcaigh 0-33, Port Láirge 1-9. Uainne go léir, slán go fóill. Ricky Barrett, Ricky Barrett go sciobtha ar aghaidh anseo, an imirt seo seans ag Gary Holland, Holland bhfuil cúilín faighte, tá cúilín faighte is ní thóg sé ach 10 soicind, 10 soicind a thóg Ryan. Ben ar ais go Aaron arís, bhfuil sí beagáinín rófhada d'Aaron, tá an seilbh fós acu. Seans ar scór agus an scór aimsithe is an scór aimsithe ag Callum Royle. Tá Ben ansin, tá seans ag Ben, tá Ben slogtha faighte ag Ben anois, tá. Seans ag Ben agus ó! Ben thar an trasnán agus is beag nach raibh cúl ag Ben Mac Ualtair ansin. Tá sé casadh thart, bhfuil sé ag tabhairt faoi? Níl, an pas ar ais go dtí Foley arís. Foley ag scaoileadh ar aghaidh, bhfuil an dara scór faighte? Tá an dara scór faighte, sin scór álainn. Dylan O'Neill. Ar ais go Seán Coakley. Coakley ag tabhairt faoi lena chiotóg. Ah, álainn! Álainn! Dara scór. Lorg ag teacht arís anois. Sin an chic is cé acu bhfuil sí sin, tá sí sin thar barr ar fad ag Joe. Joe Brennan. Brat oráiste ag Joe, bhí sé goite isteach. Tá an tseilbh fós acu, tá sé ag Ben. Ben ach ar aghaidh anseo sa ghluaiseacht deas agus Port Láirge bhfuil siad in ann críochnú lena scór. Trasna go dtí Dermot Mackle, Dermot Mackle lena chiotóg, Dermot Mackle ard, scór deas ag Port, ag Dermot Mackle agus ag sciobtha isteach go Ricky Barrett. Barrett le preab amháin éalú an pas ar aghaidh go dtí Odhrán Foley. Foley smaoineamh ar chúl an t-am seo. Ó! Thar an trasnán. Bhí sé smaoineamh. B'in é Dylan O'Neill. Ceann mór millteach ard ag titim i mbéal an chúil. Ah, tá sé sin iontach ar fad. B'in é Dylan O'Neill, sílim gurb é Dylan O'Neill a d'fhan sé deis. Ar ais go Ben arís. Ben ag iarraidh sleamhnú go fríd ansin. Tá sé pas deas curtha ar aghaidh aige. Go dtí fear sa tír atá seo, Paul Bagnall. Díreach ansin. Paul Bagnall. Bhuel, an-imirt go deo ansin. Dylan O'Neill arís. Dylan casadh bealach amháin, casadh bealach eile. Tá an-deacair seo a mharcáil mar tá an dá chois aige. Tá an ceann sin curtha thar an trasnán aige lena dheasóg. Siad isteach go tréan arís. Agus seo é an seans ar chúl. No, stop ag an gcúl báire. Á! Bhí Ricky Barrett ag teacht isteach. Bhí sé níos éasca cúl. Go mbeidh siad ag imirt i gceann 8 lá i gcluiche ceannais. Cén aghaidh a bheas siad? Sin í an cheist. Tá an ceann seo ciceáilte ag Coakley. Ah, Camara. Maith tógtha leis an Coakley seo. Sin an séú scór ón imirt faighte ag Seán Coakley. Feadóg ag an réiteoir. Liathróid ag Denis O'Mullane. Mullane ag gearradh isteach. Beidh sé sásta lena dhorn. Beidh sé sásta lena dhorn. Agus.